Pamiarsa, ring sajeroning pamargin antuk nambakin merana ring genah pertanian, kaaptiang para petani mangda nganggen pola tanam varietas bergilir, sakadi sane kabaosang oleh peneliti Balai Besar Penelitian Bioteknologi dan Sumber Daya Genetik Pertanian Dodin Kuswanudin. Peneliti Balai Besar Penelitian Bioteknologi dan Sumber Daya Genetik Pertanian Dodin Kuswanudin nyobiahang, sajeroning pamargi antuk ngemusnahang taler nambakin merana, makudang pangupaya sampun kamargiang olih para petani malarapan nganggen pestisida. Nanging risedek nganggen pestisida mangda kaselehin malih. Kakantenang nenten samian hama sida mawasana kaon. Panglimbak teknologi malarapan nganggen teknologi drone, kakantenang sida ngwantu nambakin merana. Pawigunayan pestisida saking para petani mangda kadabdabin becik, taler anut saking pengendalian hama terpadu utamannyane antuk nganggen varietas tahan miwah kultur teknis mekanis baru. Sekarang seperti metode aplikasi juga sudah ada drone, itu untuk meningkatkan efisiensi dan apa, keefektifan. Prinsipnya kita memperhatikan keseimbangan alam, bahwa di alam itu serangga ada musuh-musuhnya, setiap makhluk hidup ada musuh alaminya. Ada parasitoid, ada predator, juga jangan lupa itu ada polinator. Oleh karena itu, penggunaan pestisida harus betul-betul dilaksanakan kembali ke IPM, Integrated Pest Management, atau pengendalian hama terpadu. Jadi keseimbangan yang utama adalah penggunaan varietas tahan sebenarnya. Itu, penggunaan varietas tahan diikuti dengan kultur teknis, mekanis, baru penggunaan pestisida. Sakadi sane nibenin silih tunggil wewidangan ring Bali, panglimbak merana pinih ageng sakadi lipadi utawi wereng batang coklat. Pamargin pola tanam varietas bergilir mangda raja kamargiang antuk ngaonang saha nambakin panglimbak merana utawi pinyungkan tanaman. Indrawan, Bali TV.